Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Yiántun uggúa sinta loiyóre tarana formaic gorér. Zibá Busidong Kinisir Narayan Cónguaingor Moulana Ishak sáf, ibáttun bái boin asé dé háñtzon, sairgúa báiyor tinnúa boin, baf Arkanor zominot fúrai giyé goi. Maá Bangladecór zominot aái 2 bosór 1 macór mazé duniyaittú rehélot ói giyé goi. Nizor bafmaré lot nofar Moulana Ishak bái boinain beggúnor adoijja yíanolla bóli sinta loi tarana formaic gorér. Zedúne fúniba beggúne Moulana Ishak sáfor adoror bafmalla dua goríba, Allah zeno tañr bafmar zibonor guná hotá maf gorí di, Jonnotul Ferdusor mazé zaga ata goré, beggúne ekká dua goríba. Moulana Ishakor bafma giyé goi mori, ma bafolla borar sintar zari. Moulana Ishakor bafma giyé goi mori, ma bafolla borar sintar zari. Zodi bafmar lagot faitam, ador goittam ken gorí. Moulana Ishakor bafma giyé goi mori, ma bafolla hañder guzori. Busidong Kinisit accíl gór, nofare hon bafmar ador. Busidong Kinisit accíl de gór, nofare hon bafmar ador. Bafma táito duniyair ufor, kúci laito dilor bítor. Ishak báiye táke de ma bafolla sinta gorí. Adoror bafma giyé goi mori, ma bafolla borar sintar zari. Cúnar bafma giyé goi mori, ma bafolla borar sintar zari. Ziyán accíl Narayon Cóngua, ma baf accíl foranor foran. Ziyán accíl Narayon Cóngua, ma bafor accíl foranor foran. Hoto goitto bafma zan foran, kúcir thaimot no deké de mukkán. Ishak báiye suwab foóñsa, Kuranore telawot gorí. Adoror bafma giyé goi mori, ma bafolla borar sintar zari. Cúnar bafma giyé goi mori, ma bafolla borar sintar zari. Baf moijjé Arkanot, gorí no farer kobor ziyarot. Baf moijjé cúnar Arkanot, gorí no farer kobor ziyarot. Zodi bafor koborot zaitam, cúndor gorí ziyarot goittam. Moulana Ishak báiye hañde mar kobor berai dóri. Adoror bafma gil goi mori, Ishake borar sintar zari. Cúnar bafma giyé goi mori, bafmalla borar sintar zari. 2 bosór 1 macot ma zononi óiye rehelot. Bangladecót goijjé híjorot, ma zononi giyói koborot. Mori giyói suk faibar thaimot, lot no fadde duniyar bukot. Kem 16 Ishak táke, bammar uçe iyadgari. Moulana Ishak báiye hañde guzori, ma bafolla borar sintar zari. Boro báiyo Muhammod Jaber, ma bafolla sinta gorer. Maijja báiyo Muhammod Saber, ma bafolla hañdat táker. Góror dhakottún awaz fúnile, monnanot cánti no lage. Bamma duniyaittún giyé goi, añáráre yetim siyór gorí. Ishake borar sintar zari, bammalla hañder guzori. Kuilla báiyo ziba Ercad, hoilla zara bái Muhammod Ishak. Gorí no farer bamma loi mulakat, no dito de dilot agat. Zodi mor bamma táito, hon kisimor ador goitto. Sairgua báiyor tinnua boin, sairgua báiyor tinnua boin, duniyaittú giyé goi eri. Ishake borar sintar zari, ma bafolla hañder guzori. Muhammod Ishak bái boinain dóra dóijja, buzi saile tuáñrar holiza. Ó bái boinain búli no zaiba, Ishakore forai no zaiba. Bái boinain de hossá di, fonna forai zar ken gorí. Moulana Ishake borar sintar zari, ma bafolla hañder guzori. Sunar bammar lot no fai, bammalla hañder guzori. Massán hábai bamma háito keñça, sogor faní zorer fuñça fuñça. Massán hábai háito keñça, sogor faní zorer fuñça fuñça. Nitti mukkán táke eñça, Ishak accíl bammar piyara. Sunar bamma ken gorer, andar gorotte hoi no fari. Bammalla borar sintar zari, sogor faní zargoi sina buri. Ma bafolla borar sintar zari, sogor faní zargoi sina buri. Ishakore no búliyo, dilat maze sena lagito no diyo. Duniyaittú yetim siyór, façi zargoi bammalla ontor. Ó Allah, guná hotá gorí táile, ó Allah, tui dona maf gorí. Andar kobor gorí do munawwar gorí, ma bafolla hañder guzori.